Ял ҫыннишӗн клуб концерт-спектакль курмалли лапам ҫеҫ мар, кунта халӑха канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене те сӳтсе яваҫҫӗ. Ачасем валли кружок секци те йӗркелеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та культура ҫурчӗ уҫӑлни питӗ пысӑк савӑнӑҫ. Ӑна пайлама кӳршӗ ялсем те пуҫтарӑнаҫҫӗ. Комсомольски районӗнчи Шурут ялӗнче те ҫакӑн пекех пулчӗ. Новый сельский дом культуры села Ширанцы открыт. Добро пожаловать! Ура, скажите! Ура! Счастливы! Ура! Шурут ялӗнчи клуба 20 ҫул каяллах пӑснӑ. Уявсене шкулти акт залӗнче ирттерсе пурӑннӑ. Ял вучахне хута яма республика хыснинчен 15 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Строительство ӗҫӗсене ҫулла пуҫланӑ. Паян вара ҫӗнӗ клубра вырӑнти фольклор ушкӑнӗсен юррисемпе киленме пулать те. Лайӑх, пире кӑмӑллакан те, концертпа ҫӳрекенсене, ытти ҫынсене те кӑмӑллакать пуль тесе шутлатӑп. Кӗрсе тухма сӗре илемлӗ ӗнтӗ, ҫутӑ, таса, пире килӗшет ӗнтӗ. Ҫӗнӗ клуб туса панӑшӑн чун-чӗререн савӑнатпӑр. Паян пире Игнатьев параппан подарить турӗ акӑ, пачӗ пире парнелерӗ, парнелерӗ пирӗн фольклор ушкӑнне. Вот эпир 18 клуб учреждени кӑҫал хута яратпӑр. Килес ҫул бюджетра пӑхса хӑварнӑ килес ҫул тепӗр 7 клуб тумашкӑн укҫа-тенкӗ. Пӗрремӗш этажра этапра 25 объект хута яратпӑр тесе пӑхса хӑвартӑмӑр та ҫав ӗҫе 2020 ҫулта пӗтеретпӗр. Ҫӗнӗ клубсене хута яни пултарулӑх коллективӗсене малалла аталантарма хавхалантарать. Паян музыкантсем ҫителӗксӗррине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Пирӗн клубра кочегар пулса ӗҫлет вӑл. Вот купӑспа питӗ ӑста калать. Ҫакӑн пек купӑсҫӑсем пулсассӑн мӗнле лайӑх пулмалла. Ӗлӗк вӗт-ха купӑс сасси янраса тӑнӑ. Эпӗ ҫамрӑк чухнехине астӑватӑп. Ҫамрӑксем каламаҫ купӑссене. Вот ҫавӑн пек, ҫакӑн пек ӗлӗкхи инструментсем кирлӗ. Апла пулин те малашлӑха ҫутӑ ӗмӗтпе пӑхаҫҫӗ шурутсем. Ӗҫлеме ҫакӑн пек майсем туса парсан, клуба пӗчӗккинчен пуҫласа аслисем таранах ҫӳресен, ку ыйту та уҫӑмланасси куҫ кӗрет. Пултарулӑх ҫыхӑнӑвӗ татӑлмӗ, юрӑ-кӗвӗ те, ӑсталӑх та ламран лама куҫса пырӗ. Маковсен йышлӑ ҫемйи вара ҫӗнӗ клуб сцени ҫине ҫӗнӗ пӳрт уҫҫине илме хӑпарчӗ. Вӗсене 5 ачаллӑ ҫемьене патшалӑх шучӗпе ҫурт хӑпартса панӑ. Кӗҫӗн Ҫӗрпӳелсен те пӗрле пуҫтарӑнма сӑлтав пур. Василий Разумов вице-адмирала халалласа палӑк уҫрӗҫ вӗсем. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсен паттӑр ӗҫӗсем ҫитӗнекен ӑрушӑн тӗслӗх пулнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Республика Карамуль Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.